Yeah man. Alor, ler Premie Minis ti vini, ti vinn dir ki li pe pans pou vinn donn inpe mas pou bann vie dimoun lakaz divan laport. E osi, li ti'nn dir ki pou bann zanfan lekol, pou donn zot mas kouma rant lekol ek sanitizer, tou pou devan laport lekol, kouma rantre, tou pou gagn sanitizer, zot mas, legan. E kouma pe fer fre, e kouma bann viris li kapav propaze, kouma dan liver, li touzour aport so fri pli bien dan freser, alor ki nou bizin touzour pran nou bann prekosion bien strik, sinon nou kapav gagn enn deziem vag. Alor bann, seki osi ti dir ki kazino finn ouver, seki ena inpe roupi anplis, tousala, kapav al kite dan kazino, al zwe, zwe. Boukou ti pe fer konplint kan pou ouver kazino, e le kazino finn ouver. Nou finn fer tou pou kapav dekonfinn nou, man. E osi, mo ti a kontan an labous mem, kanmem pa kas, ena ki gagn kas pou remersiman, enn obze, kelke soz. Me an labous, mo tien a remersie touzour le CEB ki finn donn kouran pandan le konfinnman, nou televizion, tou lelektromenaze, tou bann zafer finn mars korek. E CWA osi pandan le konfinnman. Nou remersie zot touzour, parski nou finn gagn nou delo toulezour, san delo pa ti pou fasil. E osi, nou remersie le konpagni lotobis e le mekanisien pandan le konfinnman. Le mekanisien lotobis, sirtou ki mwa mem, mo ti al dan le garaz CNT, mo ti gete, bann mekanisien ti pe met bis an mars toulezour pandan 10 minit, les moter bate, met moter aircon an mars, e answit zot ris bis la, man, ris li enn kout divan, ris li enn kout deryer. Si ou get sa, man, ou mem pa pou krwar. E li enn travay enorm, ki zordi pena bis pe anpann, e lakonpagni CNT pe roule kare-kare. Osi, nou tien a remersie le minisipalite pandan lakonfinnman, zot inn lev salte, tousala. E osi ki nou finn bliye remersie Mauritius Breweries Limited pandan le konfinnman, bann zenes e mem bann vieton, tou sa ki kontan enn ti labier glase, zot inn bon gagn zot ti labier korek, korek. Me mwa, sa ki mo'nn fer, man, letan dokter ti dir koumsa pa bwar glase, mo finn pran labier depi dan frizider, mo finn sof li dan microwave, dan mikroond, pou touy le viris. Kouma le dokter ti dir, pa bwar kiksoz fre, pa manz kiksoz fre, bwar delo so. Me mwa, sa ki mo'nn fer, mo'nn pran labier la, mo'nn met li dan microwave, mo'nn sof li, enn labier so-so, mo finn reysi konbat le viris. E ansam, e mwa, mo anblem Together, e together, nou tou, nou finn reysi konbat le viris. Zordi ki nou pe dekonfine. E osi, lekol pe rantre biento, tou bann zanfan profite, lev boner, pare al lekol. E lekol laba, kontign aprann for-for, zot pou gagn zot sanitizer, zot pou gagn legan, e zot pou gagn osi mas. Kan mo pe dir ou pou gagn mas dan lekol, se pa sa mas, koumadir, dam mare dam. Ou pou gagn mas pou mete alekol, touzour bann mas ki nou servi koumsa. Otre soz, kouma mo ti'nn dir ki nou remersie Mauritius Breweries Limited ki ti fourni labier partou, nou pa finn gagn okenn peniri labier. मैं प्यासा तुम सावन, ऐसे क्यों धड़कन? Corona, no, no, Corona, no, no. Perona, wi, wi. Perona, wi, wi. Alor ki le korona, nou napa oule, seki nou le, nou le Perona. Zot tou osi, zot kontan bwar Perona. E zot tou, avan ale, seki mo ti pou dir, zot amenn mwa enn kes Perona avan zot ale. Lontan mo ti pe donn zot tou enn boutey kan ale. Me aster zot tou bizin amenn enn kes donn mwa. Mo pou al partaz avek bann pov. Parski zot si, zot bizin fer lafet ki pe dekonfine. Alor zot bizin vinn kit sa isi mem pou mwa donn dimoun. E osi, seki mo ti a voudre dir, nou finn al lamer lindi, nou ti pe bizin vans dimoun pou marse. Nou koumadir bann fourmi ki pe marse, kouma zot marse, oubien bann milion dan larivier, nou pa ti gagn plas. Telman zot tou ti anvi dekonfine. E ki pandan le konfinnman, lamer ti ferme. E osi, lamer finn ouver, tou dimoun finn profite, finn al lamer. Ena sertin, kan mo pe al lamer, mo finn trouv ena sertin dan bor kaskad laba, ek sertin mo finn trouv dan bor larivier mem, zot ape fer zot ti fet. Zot ti boutey dan lame, ti gazak akote, ti kart akote, setadir tou bor finn ouver. Bor kaskad, bor larivier, akot ou anvi ou ale. Alor ki, mo trouve ki tou sa bann dimoun ki zot figir ti, koumadir, ti vinn, koumadir, brinzel konfine, mo trouv zot tou ena enn sourir kan ena sa dekonfinnman la, man. Alor ki, nou espere ki zot kontigne pran bann prekosion e ki nou pa regagn enn deziem vag. Alor, touzour mo redir, kontigne pran bann prekosion e osi, kan zot pe rant lakaz, e kouma bann sipermarse ek magazin finn fini ouver partou, zot bizin al aste enn gro seswar 1800 oubien 2000 wat. Kouma zot rant lakaz, ki zot pou pas li depi lao ziska anba, e dan zot soulie tou zot pas li. Pou bizin gard enn seswar toultan, dan tou lakaz dimoun aster, pa zis kwafer ki bizin gard seswar. Tou dimoun, ale, ale, pou bizin gard seswar. E kom enn prekosion, tou dimoun kapav gard inpe mas rezerv. Parski ou pa konn enn kout desam, zanvie ki kapav ena lane prosenn, me nou pa swete ki ena li. Savedir nou pe dir ou pran bann prekosion. Nou touzour la pou donn de bon konsey. Alor, mintnan, nou finn ariv kot nou pe anvi nou lesiel ouver, kouma bann zwazo pe anvole. Enn kamarad inn amenn mwa dan enn maryaz. Li dir mwa, get sa santer la. Sa enn mari gran santer sa. Letan li ape sante, li ape sante, zwazo zape, lisien kriye. Mo dir zot, be li pa enn gran santer sa. Li ti ore di dir, zwazo kriye, lisien zape. Zwazo kriye, lisien zape. Me li finn sant lekontrer. Zot inn pey li, me mo pa kapav dir napa pey li. Me li finn sant lekontrer, e zot dir mwa sa se enn gran santer. Bon, anou vini, me laba dan maryaz, nou ti bizin tir nou mas, parski nou bizin devan dimoun dan maryaz, sirtou bann gadiak ti ape vini, e bann boutey ti ape vini, be ti inn ler pou tir mas. Manze bann gadiak so-so, bann labwason ti ape vini, e sa la bann labwason la, se bann antiviris, tou sa. Kan ou bwar li, li touy leviris. Li pa touy ou selman, li touy leviris. Me selman kan ou bwar li exses, lerla li pou touy ou mem. Alor, ki nou finn ariv ler pou nou al termine, mo dir zot mersi pou zot latansion. E demin, nou pou revinn lor mem plato pou donn zot bann nouvo informasion. जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल में आए, तू बेलैना साथ निभाए। Mais j'entends siffler le train, mais j'entends siffler le